Glamping y cabañas ecosostenibles escondidas entre bosques y montañas a 2 horas de Bogotá. Disfruta de una experiencia totalmente diferente y única, en hospedajes con diseños originales y diferentes, cada uno ubicado en su propia zona independiente, privada y exclusiva. Separados por bosques y montañas, armónicamente integrados a la naturaleza, con todas las comodidades que buscas en un lugar mágico. Cada hospedaje cuenta con su propio jacuzzi al aire libre, con vistas a las montañas, malla catamarán, zona de hamacas, fogata. Cocina dotada con parrilla y todo lo que necesitas para tener una experiencia libre y muy íntima. Con senderos autoguiados a miradores en montañas, quebradas, pequeña cascada y río, todo interno y privado, sin salir del lugar. Disfruta de la vida en alegría, naturalmente en Colibambú Eco Resort.